makakapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. All you need is Pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patch Soap. Matay, 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patch Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Mag-inom araw-araw ng Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong immunity, laban sa virus, bakterya, COVID at sakit. Mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Everyday, Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong pampataas resistensya para iwas sa sakit, tag-ulan o tag-araw. Sa presyong kayang-kaya, mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1 araw-araw. Si Jim Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay naayaw magpagawa sa akin dahil nakita ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako'y nagpapasalamat niyan sa iBerry at napakahusay. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Dawi dakdak no umay agpaagas. Indam nga tawenan daytoy bukol ti babati tiyan ko. Nangneg ko daytoy Doc Herbal Coffee 21-in-1 ken Doc Herbal Capsule Sulfur Gold. Manipod nagusara kadagitoy, nadlaw ko nga bumasbasit ti bukol ko. Abalito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural na natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patch Soap. Matay, 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patch Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong believe, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. At the double whitening papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah.
papaya pundaw, papaya fast. White Rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Dahil adamag, kiti dandanon ka na kayo, ti M. Luwilier, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. M. Luwilier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 9 minutos kalpasan ti oras, ti alauna. Barungarima. At tuyan ti programa ng may manglingingay, ken mangrayrayaw ka na kayo dinaldawaldaw. Barungarima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barungarima. Mangtakwat ka na iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barungarima. Programa mangtulong ka na kayo, babaen ti panagbalinyo anananay kumakanta iti kailupuan. Barungarima. Mangmangigan. Limpailaeng RPN, DZRL Radio Ronda, Patak, Ilocos Norte. Barungarima. Baru Warimot. Beno, naimbag nga malem tayamin nga sa ngapada, matutudo ang malem ti Lunes, 28 ti mabilang iti bulan, iti Hulyo, tawen 2025. In kami manin isang bay kara kayo ti programa nga nairantang ingkay pagliliwaan, paglilingayan no kasing oras na madanunan, programa nga napulwan Baro Arimat Music Festival. Danggayan da kang ganati oras ti alas 2. Tamni kasakit da tayo manin ti Agdrangay. Ay kadto tayo pilang servi ti biyang ti mas sa control da Engineer Mark Angelo Asuncion, kasama ten ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos, kasama ten tuwin mo ti biyang testimonyo ti dati programa ni Ronald Idol Domingo. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan ken itinagan ten Mr. Ib tayo ni Miss Mary Joy Gabat. No kaya chumet ti makia partisipar. No adarigiti kaya chunga kablaawan, mabalin nyo nga i-text ida iti 0962-319-4703 ken 0935-804-3395. Mabalin nyo pa. At yaro den ti panglukat tayon nga ayog bilang musika. Iti daytoy nga malem ti Lunes na Lunes matutudo apong kakailian. Baru Warimot. Nagrigat agasisyunan nung sinut inaksurutan tay upubing wenu tay bakbakit agpadadamit anapatig no tay ubing asawae arignan un atagtagibye nginu tay bakit itipilye kanayun tun ti ararye awan ti masaktan asawa eklata ida adwan ilipin ko pa'y latay ubing tay kasar kujay bakbaketen nagrigat agasisyunan no sinut inaksurutan tay ubing wenu tay bakbakit agpadadamit anapatig no tayo binti asawae arignan tunatagtagibye ngenu tay bakit itipilye kanayun tun ti ararye
asawa eklata ida adwan ilipin ko pa'y latay ubing tay kasar kujay bakbaketen paraan anak tay ubing para awir jay bakbaket wow nagpinta sa buy-buyain para aldaw jay bakbaket para rabi ijay ubing wow nagmayat unay abyagen para anak tay ubing para awir jay bakbaket wow nagpinta sa buy-buyain ila ang kit no sumruntong tay imun agpenget dan tunakan kanayon ay buong tuntoy ulo nutay ubing asawa arignan tunatagtagidye nutay bakit itipilye kanayun tun ti ararye napno awan ti masaktan asawa eklata ida adwan ilipin ko pa'y latay ubing tay kasar kujay bakbaketen paraan anak tay ubing para awir jay bakbaket wow nagpinta sa buy-buyain para aldaw jay bakbaket para rabi ijay ubing wow nagmayat unay abyagen paraan anak tay ubing para awir jay bakbaket wow nagpinta sa buy-buyain para aldaw jay bakbaket para rabi ijay ubing oh nagpinta sa buy-buyain para aldaw jay bakbaket Kadita, ag subsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Baro Arimat. Okay, tuloy-tuloy lang tatintay pa nagkakada pa nagdranggay. Iti programa tayo Baro Arimat Music Festival. Alauna 16 nangiganyo ti Sonata na puluan paraan anak. Kablang tema ni Mang Jun Salmasan kini kumpadre MM iti barangay 28 Lawaga City. Mang Jun, kumusta ka? Di kamit lang mabagbagyo. Kasama ta ni Mami Rosalinda Bumanglag iti barangay 10 San Nicolas. At yaro din tay paborito ni kumpadre MM. Okay. Adati caller tayo. Okay, tabit alawatan ti caller tayo. Manibo diti linya tayo. Hello, kumpadre na imbag nga malem mo. Hello, kumpadre na imbag nga malem mo. Nana, kumusta dita Sentro Tlawag City? Ay, kita na po sa dito bagdukat mabuti nga sumrek iti barangay mi. Ay, mabuti nga sumrek dita barangay yo. Apay mabuti nga kunam. Kaya na Ado timang sangga. Ala araw ni kasta kumpadre kat agan anad tay latta ta di tay met amuti panpanawen. Nga kumpadre sa safety kam safety kam na tanakon. Alawan anang arti maobra ta kumpadre. Ay kobla ko kumpadre. Sige kobla kan. Okay kat mo na kobla lagi ti amin nga listeners kada iti nga programa. Wala ko naging dito ka barangay Bagbaga sa Luzona, dagiti sa Ladino ko ang kiniti barangay San Juan. Iti bitlayang sa Luzona, dagiti si Martin family, Belsor kan Balgasar. Asar iti kabultan, dagiti kakawag kami nga paguyo kan Pascual. Kan kablawan taman ni Mang John kumpadre, baka apa di pa nag-text yan kaya? Madi pa nga rod, nag-text nga rod ta... guti-gutek nga ag-text manon. Baka iso ti pa nabagyo kong padre. Iso pa yun, iso ta salsalod sodek no nabagyo no saan ngem awan pa iti pakaam muna. Tungarod nga parang pakamuno malamdama. Sigurado denggen na ka deta ag-text madamdamat ta deta. Nga nag-react man deta ko na.
Okay, kumpadre, ano, data i-play mo? Apo, deta paborito yo, kinimangjong na petpetam. Ako, petpetam. Dito mo nita may sangat, kumpadre, nga dito alibot yung kapi. Alibot ken kapi, ala sige. Ape, ado ti nakambal mo nga kapi. Ado ang, yung sunda na nga, ado ti ipit na. Alam na. Okay, awanin kompadre. Awanin kompadre, thank you. Okay, thank you, met. Alah kita gananad kamet latamet takan kada ini kompadre MM. Manipo diti barangay 28 Lawag City nakapigpig sa radyo na. Okay, saron tayo di request na kalpasan dito eh. Petaman te bilit ko tapnon dito maya. Petaman te bilit ko tapno dito malaw. Petam petam mantoy bilit ko tapnon di makataya. Petak manta petakam tapno awan umutan. Petak manta petakam tapno di mapukaw. Petak manta petakam tapno awan makautan. Petang mantay bilit ko tapno dito maya. Petang mantay bilit ko tapno dito malaw. Petang mantay bilit ko tapno di makataya. Petak manta petakam tapno awan umutan. Petak manta petakam tapno di mapukaw. Petak manta petakam tapno awan makautan. Petam mantoy martilyo tapno awan makabulo. Petam mantoy martilyo ngem di mo ipupok. Petam mantoy martilyo tapno duwatan mangipupok. Okay, datarang gagayam ngam sa tiya kompadre MM alibot ken kapi. Anda alibot ni tatang ko 12 pulgada nagkelti ulo na. Abalbalayen numalagip na. Agdilat-dilat agkatay no taduma. Adda kapininanam ko naisip natadem ti ipit na. Numabisin aglabutang iwat na. Apungan amang at makita da. Na minsan nagsarak da adwa. Alibot ken kapi nagkubalda. Di ulo jay alibot nagnanana. Jay ngiwat di kapi nagdardara.
Apay bakit kunani tatangko itan kakaasi day tuy alibot mo anyan ti ulbit mo apay intulok mo agraman tuy ulo isut pinaipit mo pasul mo ulakay sumbat ninanang ko apay pinalusot day tataraken mo aday tuy naikapik magising unayen pinasideg alibot at taraken mo. Nagsarak da adua alibo ken kapi nagkubalda di ulo jay alibot nagnanana jay ngiwat di kapi nagdardara apay bakit kunani tatangko itan kakaasi daytoy alibot mo anyang ti ulbit mo apay intulok mo agraman to'y ulo isut pinaipit mo pasul mo ulakay sumbat ninanang ko apay pinalusot day tataraken mo na daytoy naikapik mabisin unayen pinasideg alibot at taraken mo na minsan nagsaragda adwa alibo ken kapi nagkubalda di ulo jay alibot nagnanana jay ngiwat di kapi nagdardara jay ngiwat di kapi nagdardara. Baru Warimot. Okay, tuloy-tuloy lang tatintay panagdrangay di programa tayo. Kunanad to, hello sir. Pa-request man agurayak nga inak ikablaaw ken ni Auntie Flora Arellano iti Barangay Labut, Badok, Ilocos Norte. Thank you. Kunanad to ni Eko Cabulera Pulende. Wasa kadita Badok. Dita Barangay Labut, Badok, Ilocos Norte. Okay, kasangwa nang intay patukar ti request na. Atin ti pang-recap tayo nga sonata. Iti muna 30 minutos ti programa tayo. Nasa pa nga oras itibigan nakasagan at damanin amaban karayanin magustuhan da unay tiyak papa tanong nga gay ayos pambaranda nga aglaba nagiti membro di sa lepat nararagsak da no agdadang gayda langoy dito'y langoy dita kasla dita mauma ketinton madanunan panagpiles da umanay met aliwliwa Dagiti may liliwa
Kadita, ag subsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Baru Warimot. Beno pa pagayam, kaya tarod ti sunata nga napolwa ni ti Selepet, manin talang to inumuto ibiyang. Okay, ag sublinto ti programa tayo, hintay ito na tapugan ti maikadwa ken pudi na tagpula minutos si programa, kalpasan kadigiti sa bagong pamalagip, manibod palaing ti technical studio. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:30. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Nainbago oras yung kagayem kanabsat at ito ikaw dyan nga damag itatanga oras damag pa lang iti pagilian tayo. Inpakamo ti Philippine National Police nga adda iti sa Puluket 2 Arriba Police tinaiwaras ijay Quezon City para iti may kapat ng State of the Nation address Renosona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kuna ti PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo nga hindi pa'y laing kalman ket adan di tinaiwaras nga kaming ti Philippine National Police. Kunana nga awan iti mauawat na seryoso apangta iti PNP nga adda iti panakainag na ti State of the Nation address ti Presidente. Kunana asanda nga aga kampante isut gapuna anay get ti panakikoordinar da kadig iti nagduduma pa nga law enforcement agencies kag runay ti Armed Forces of the Philippines tapno maliklikan ti anyaman apangta. Kunana nga aday ti naipatungpahal nga anti-criminality measures pakiramanan ti police checkpoint ken task force ijay Manila Shield. Kabayatan na nasuspenso met ti serek digiti amin nga level apang publiko ken pribado pagadalan iti Quezon City ken naipatungpal ti liquor ban. Dahil tati kadya nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito Youth Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:31. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Huwag magpalito. Sabi ng mga eksperto, DOK, Doc Herbal Coffee 15-in-1. Doc Herbal Coffee 15-in-1. Nagkaroon po ako ng bukol sa liig at nung narinig ko yung Doc Herbal Coffee 15-in-1 at Doc Herbal Capsule Super Gold sa radio, aking sinubukan po agad ito. At sa ngayon, lumate na po ang aking bukol. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na ang ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab makabloom sa charm. Walang amoy gulo kahit sabay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na buwamera na makakatulong palakasin ang ating immune system. iCure 18-in-1 Coffee, mabibili sa pharmacy at Shopee. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time,
1:33, tuloy-tuloy tintay panagkakadwa panagdranggay iti programa tayo Baro Arimat Music Festival. Adero ti panglukat tayon nga ayog bilang musika iti may kadwakin maudi na 30 minutos ti programa tayo. Ito na agibasa kadagiti pangablawyo kasama tan agipatukar kadagiti requestyo. Kalpasan kada ito nga kanta. Istorya dinanumu asa sa adek tabareng nuin kaya gayek tiyak dama apas pasare agbabaketak uwen day tapuno tanu biti inak makita get awan esenturing na yendo baketi inak masirpa nalaos tiragsak ko agbabaketak uwen day tapuno wen gagayem ko kitenge kayo dati istorya ket pudno apay nga taakas tirik na ti puso agmakakta jakmet may suru istorya dinanumu asa sa adek tabareng nuin kaya gayek tiyak dama apas pasare agbabaketak uwen day tapuno tanu biti inak makita ket awan esenturik na yamno baketi inak masirpa nalaos tiragsak ko agbabaketak uwen day tapuno wen gagayem ko kitenge kayo dati istorya ket pudno apay nga taakas tirik na ti puso agmakakta jakmet may suru Okay, detarod gagayem kanabsat ti Sunata Balwan agbabaketa kadiro dati request ni Madam Eco pa Cabulera Pulen Day. Maniud pa lang iti Badok Ilocos Norte, okay? At yan dati kanta nga napoluan iti Agur Urayak kunanad toy. Agur Urayak. Paborito pa yun ni Mami Rosalinda Bumanglag dita San Nicolas, Ilocos Norte. Maniud pa lang kini Miss Melo Santiago iti album tayo Baro Arimat Series 12. Isusogwe
sugma iti dumte jak ko itapas ang bayan agur uraya isusoblin detoy dana katuy ayat taping nawa kastan tumet lang nagkasublian kasikala eng langit karya tuy puso kerik na jakun kayat di agayat nudi sikat pagpanagan nudi sikat pagpanagan. Okay, detaro detay sunata nga napolwan iti Agur Urayak request ni pagkain tayo nga Eko Cabulera Pulenday manibod iti iliti Badok Ilocos Norte. Tuloy-tuloy latatintay panagkakadwa panagdadanggay papagayam. Baru walimot. Okay, thank you. Kunamit dito ni Mami Rosalinda Bumanglag. Kunanad to'y naimbag nga mali mo, Sir Idol. Ipatukar mo munto man detay paborito nga kantam nga gapuken katay sagot ko amin latan nga agbuybuya ken agdingdingeg ditoy kakapintasan ken nakalatlatak a programa Baro Arimat Music Festival. Alakastan agyaman na agan anad tayong kankanayon kakailyan kananad toy. Alawen. Thank you very much kani manang Agnes Agbayani dita iliti Vintari Ilocos Norte. Okay, at yun din tayo request mon. Isagot tayo pa ni Ma'am Fe Aquino, kasama ni Sir Edwin Aquino, ni Mother ko Mrs. Bensita Domingo dita Barangay Kalayab, ni Mami Guillermo Solisipan, kablaan tayo pa ni Mami Rosalinda Bumanglag, ni Mami ni Ninang Carmen Sid, ni Mami Pilomena Luming Agamaw Pilar, ni Mami Estrella Petilia, kasama tayo dita Barangayan tayo dita Barangay dito'y Barangay Bawawes, dita Barangay Bawawes, dito'y Siyudad Tibatak, kunakman keddi, naroman iti familia to'y numuto'y biyang, kasama tayo dita Karkaruba tayo dita, ni Nana Juliet, ni Tata Marpe, ni Tata Julian Padulip, ni Tata Rohel, kini Nana Rosie Rigunan, dito'y Nagbakalan Batak. Dan timir na kini Uncle George. Okay? Ato yan ti sunata para kada kayo. Panagayat nga intalali sikati inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan ay sang sangayan gapuken ka agnanayon tiragsak ken pandagkaawan si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiyagak kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na
kaya't nga intalali. Sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko. Tasikat pagtaudan lawag anay sang sangayan, gapuken ka at nanayon tiragsak ken panagkaawa. Si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiagag kita, ketawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka. Awanen di makaartap panangipatek mo kanya. Biag tuy biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Biag tuy biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Baru walimot. Okay, detarod ti Sonata. Ngayon nag-inasagot kada kayo. Okay, kung na pa dito ay naimbag kinagasat ng malemtay amin sir. Request ko man tayo narigat timang lipat. Isagot ko ti amin na padak nga di makaliplipat. Thanks, God bless ko na pa dito ni Mami Rosalinda Bumanglang. Alamen, sawali pa dito yung ngayon tayo ibasa nga pangablaaw. Kana na to naimbag nga malemtay amin karimat ka anang nagrumakin ka si Ronald. Ken ipatukar mo tuman detay kantam nga napoluan iti sikat ti amin ko. Tay sagsagot ko lata aminen dito'y madupaya sa Badok, Ilocos Norte. Alakastan agyaman na ken agan anad tayo nga kanayon. Napigsa ti tudo dito'y ayam miser ko na anad to'y. Alawel la. Kaysa din nun sakit talagang napigsa ti tudo. Ada kiti yamanin tayo nga datay tuloy-tuloy gagayem ken kabsat. Ada tay time na nga talagang nakapigpigsa. Ada met tay time na nga isardeng na. Beno tero den ti sa balipay nga Sonata. Hinakman irok do'y isagot kada kayo papagayam. Iorayo lang digiti da dumapay nga request yu Adoyan ti Sonata. Ni Manang Emeline Butay de Los Santos ken ni Manong Edward. Ni Tata Avelino ken ni Nana Anesita Butay. Ni pakaim tayo nga Eloisa Bulinaw. Oy kablaon tayo man gayam da Uncle Larry Runduen and family. Dito'y Barangay Dariwdiw. Ay dapo Kapitan Ray Ventura. Kasama tayo dapo Kapitan Emmanuel Bayangus dito'y Barangay Bungon. Kaya hindi kita apo nga barangay official sa dito'y Barangay Baidol Manmat ni apo Kapitan Romeo Bagawisan. Mami Guillermo Solisipan ni Ninong Larry Pungtilan. Okay? Adto yan ti Sonata. Inakon isagot kada kayo. Sa Dinno Itan. Itin ka ay
Sa dinutan biyak ko, di ayandan, di sapatan, nga sisyap tulaen, itin ka ay ayaten, intit mo nga ladawan, nakita matmatan, agarubos tiluluan, sa inek kujak mapengdan, intit mo nga ladawan, inakita matmatan, agarubos tiluluan, sa inek kujak mapengdan, agarubos tiluluan, sa inek kujak mapengdan. Kadita, ag subsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Baru Walimot. Beno, tuloy-tuloy lang tatintay panagdrang iti programa tayo. Itay beten ipatukar dati request ni Mami Rosalinda Bumanglag. Dati kantang paluan na narigat timang lipat. Pataanan nyo dati sa programa tayo ti parikot ken pamagbaga. Okay? Itay ba na nagibasa ka nagiti Daniel. Ngayon tayo na awad papagayang. Ato yan ti narigat timang lipat. Ket nay mo
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alas 2. RPN DZRL Radyo Ronda, News Break. Naimbang oras yung gagayam karabsat at iti ko dyan nga damag itatang oras damag iti balasay taaw. Inapakamo ti Russia anasakopdan ti Selenyi High ijay Donetsk ken Mavika ijay din ni Propebok iti daya a Ukraine saan met kinonpirmaran ti Ukraine ti panaka abakda kada iti village ngem in padamagda ti naiget nga rinupak imbatad ti presidente da nakagtalinaed sentro ti Ribok iti syudad ti Fokrok wenno ti makun ko ng Fokrobs inabutak na ti baleging operasyon ti Ukraine forces iti summit ti northern border iti agnama awan pa iti nalawag adatos may naig kadagiti rakurak ti dua pagilian. Dahil ikaw dyan nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manibod iti News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak,
Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 2 minutos or may 1 minuto kalpasan ti oras sa alas 2. Manipot, iti number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Kasta, the Smart iti Dishwashing Paste. At double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada po lagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Ikot para gumit masya. Hello Right Bar Blue. Isang nagbagan yan. Right Bar Blue. Right Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit matanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Ikot para gumit masya. Hello Right Bar Blue. Isang nagbagan yan. As tested ang Covenant Polycotton sa mantiyak, malupit sa kamay mo, mabait. Right Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Nakakabwisit ka talaga eh. Oo, ako na. Eno. Huwag patagalin ang tampuhan. Kailangan lang yan ng tig-1 tasa ng Enjoy Coffee. Kailangan mo ng 1 tasang kape na magpapalakas sa iyong loob at katawan. Enjoy Coffee, kape na siguradong magpapakalma ng tampuhan at balik sigla ang pagmamahalan. Enjoy Coffee. Magtimpla na. Uy, Ken. Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Mark Cafe ka na. Mark Cafe, ang sarap ng natural. Anak, natanggap ko ng padala mo. Sa MLuwelier ka palagi magpadala ha, para may free e-load. ML E-Load Extravaganza Promo. May free e-load sa bawat kwarta padala transaction. Local send-out at international send-out and payout. Promo runs from May 26 to August 26, 2025. Visit our official website at www.mluwelier.com. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda DZRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 5 minutos kalpasan ti oras sa alas 2. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga.
Pero papagayam, balbaling inak kumablaw kada kayo iti dahito yung malem iti Lunes, 28 ti mabilang iti bulan iti Hulyo, tawen 2025. Hindi pa lang tiyo nakin gayam kas timon ti programa, kaning kay palang mangmangigaan ken mabuybuya, kada iti programa. Hindi ko pwede oras tayo iti alas 12. Pagkat pa tayo palang agserbi ti biyang ti mas control the Engineer Mark Angelo Asuncion, kasama ti Chief Technician tayo, ni Engineer Mike Ramos. Dahil pa pagkaya matiro din ti panglukat tayon nga ayog bilang musika. Iti dahito yung malim. Padaanan yun ti muna nga daniw, ngayon akong ibasa kada kayo. 20 sonata puluan, ayat nga napudno. Dahito kaya isagot teman ken ni mother ko, Mrs. Bensita Domingo, iti barangay Kalayab, Lawag City. Ni Manang Emeline Bute de los Santos ken ni Manong Edward, dito'y barangay Bungon. Paborito da dahito yung kanta. Okay? Para kada kay amin nga sa kapada, patpat gen mi nga agdingdingeg ken agbuybuya ti programa tayo. Ni apin nakabaybayag kamuton. Rekonde taman. Adto yan ti sonata para kada kayo. Padaanan yung ti sonata. Daytoy nga nagkinarianta, awan tubulos makapagsina, anyaman ti pakapadasan ta, inginggan at panagkuykuyog ta. Niyayat nga napudno, iten at talating at di bagyo, di agbaliwuray paikapno, ayat kinpaay ti Diyos sa buo.
parikut, ken pamagbaga. Beno papagayam, tuloy-tuloy ti programa tayo, parikut ken pamagbaga. Thank you kunan ni Manang Emeline B. De Los Santos. Kumusta tabungon Manang Emeline Nabute De Los Santos. Hanga napig sa titudo dita. Di pagayam tayong lista na Alvin. Happy watching. Tinatagon daw ito ni basa dito mo nga Dani. Ti Dani ni Mr. Amado Ayoro. Manibod iti Ebabit sa Hawaii. Ito'y Dani na, ket ni palaon iti Timpuyog Magazine. Gagayem ken kabsat or Timpuyog Journal. Ato yan ti Dani nga napolon iti Seggad o Segged tibiyag Gracia de Jesus Campos. Daniwan ka, ayat ko. Segged tibiyag Gracia de Jesus Campos. Daytoy pa'y tirayray amang segged tibiyag. Kanayon ang nalablabasit leleggakan sirmata. Nasirma atmet tinawayway apa nagtayab. Dagiti maya ken salapingaw waya-waya. Tilaod ti daya, ti amyanan ken ti abagatan. Aglinumba ti ulep ngem awan umartap. Isem ti init namnama sumsumged. Iti sabok ti sabong dayta ti inosente adayag. Ti maladagang agsapa akaipasngay. Iti ongto ti siit balangat tuwa linget kendara. Nauneg a konsentrasyon dagiti ulimek kararag. Ang malagda ti kararwa iti tagisaing asiled. Wenno tagilasan nga aniniwan ti bagi. Ti agwerret nga utek na ulemek asirib sa diwa. At dasudi daeg kailukwan arinang tayan ti pluma. Nagimasketin aperngen ti agmatuon. Dagita akarit ti karit ti pammatalged ti kinawada ti langit. Agpayakpak ti arapaap. Dagiti sarmata amang lusok universo ti parmata. Agarubos man lingit itamuging agbukarlata. Si bibiyag kanayon ti imahinasyon panagayat panagputar panagdaniw panakigasang-gasat. Dagiti adu a kalsada asan pay anaasak iti panagdaliasat. Komsento man ti pisos, ti dolyar, ti lira, wenno drakma. Umang anges sulat ta ti daga, ti panangged, ti biruken asiping. At darigi ti pumanaw, sumangpet, umamamo iti dragon.
Rumayray-ray, ti pagsaingan ti biyag, din tumaidep. Wen si bibitek, umang-anges, umis-isem, nabiyag latta ti ray-ray, adayo pa'y ti dumteng amalem. Dahil ang arod, gagayam ganab sa ti Daniel ni Mr. Amado Ayoro, manipod ti Eva Beach, Hawaii. Idaniw na nga na ipalaon iti Timpuyog Journal. Libro dagiti manurat nga Ilocano. Daniwan ka, ayat ko. Pero mapagayam yung teman pasurutan nga rod, iti may isang nga sonata, iti Daniel ni Mr. Amado Ayoro, manipod iti Eva Beach, Hawaii. Pa'y di nakita ka, kun maawatan, daytoy riknag, tarimusing. Ni ayat dito'y kaunggan nga, isot mangriribok to'y panunod. Ken nakem, tasika ti amin ko, ragsak daytoy puso, tasika ti nakakayaw, nang dayeg to'y kinatao, sapay ta di nagparigaten, ayat mo kumatiak lunem, ay wen patje. Tirabi ingay nagpanagmaymaysa, sikat linaon to'y parparong mata. Bayat tinagpanagkay ridep, sikat inak madardarep-dep, uway ayate. Tasika ti amin ko, ragsak daytoy puso, tasika ti nakakayaw, nang dayeg to'y kinatao, sapay ta di nagparigaten, ayat ko kumatiak lunem, ay wen patje. Tasika ti amin ko, ragsak daytoy puso, tasika ti nakakayaw, nang dayeg to'y kinatao, sapay ta di nagparigaten, ayat ko kumatiak lunem, wenak lunem, ayat ko tiak lunem, wen sika ti amin ko. Parikut ken pamagbaga,
Bihano papagayam, detarod ti sa malipay nga sunata, ay nag-insagot kada kayo. Nang itulod din iti oras tayo, alas 2:22. Padaanan nyo dati may kadwa nga daniw, papagayam. Kablaan tayo man pa once again, ta kumadre Cristina makatumbas, anat maobra kumadre Cristina, ni Tata Pidal, ni Nana Agos. Okay? Ti dato yung kanito papagayam, alakman na dato yung gundaway, ang mga wis kada kayo. Karo kadagiti hanapay napadasan iti nagipatulod kadagiti Dani, mensahe ni ayat, nadan kay kadagiti pakasaritaan kinayat, pakasaritaan iti biag. Mabalin nyo idang ipatulod iti programa tayo ta masindadaan tayo amang ibasa kadagita papagayam. Kablaan tayo mga aro digiti kangkanayon nga gipatulod kadagiti Dani ni Manong Joseph Pedro iti Barangay 20, Ermita Lawag City. Kasamiten kablaan tayo pa ni pagayam tayo nga Victoria Digay iti Barangay San Pedro iti syudad ti Batak. Kablaan tayo mampay gayam ni Apo Kapitan Oswald Anchieta Valente dita iliti Corimao, particular dita Barangay Kumkumloong. Kasama ni Apo Kapitan Noel Sadjan diti Barangay Salbang Paway. Dinan sama-sama unay tagi patulod ti Daniwen ta busy kas Barangay Chairman iti Barangay Salbang. Ni Ninang Carmen Sid, nagkulpan samot tan deti pa nagramid mo't Daniwen, Ninang Carmen. At irodenti sa malipay nga sunata isagot ko kada kayo ni Daniel James Sarmiento, anya kadi. Padaanan yon ti smarnong Dani ken ti damag may tampo kiti Radio Ronda News Break alas 2:30. Anya kadi agpaisu kay mo di nga kita puso. Biyak ko sa wem ganyak tapno mo tiyak paiso. Ibagam no na puno ta ayat mo no amo metenti aramit ko. Dinakadin barigate o ayat ko. Tama tukan unay daytoy puso ala nagsaukan o ayat ko tapno amo no anya tiyak paiso. Anya kasi talaga kinapudno siya kadit tiyak ikot dayta puso. Siya kadi talaga ni pagpatig mo. So em kanya nuan niya tiyak paiso. Dinakadin barigate o ayat ko. Tama tukan unay daytoy puso ala nagsaukan o ayat ko. Tapno amo no anya tiyak paiso. Anya kasi talaga kinapudno siya kadit tiyak ikot dayta puso. Siya kadit talaga ni pagpatig mo. So em kanya nuan niya tiyak paiso. Dinakadit barigate o ayat ko. Tama tukan unay daytoy puso ala nagsaukan o ayat ko tapno
ate mo. Sawem kanya, luan niya tiyag paisu. Okay, datarod gagayam ken kabsat ti sonata nga napauluan iti Anya Kadi. Manit pa lang ken ni Mr. Daniel James Sarmiento. Parikut ken pamagbaga. Okay ko na ni Ninang Carmen Sid, happy wedding anniversary may Anar Domingo and idol ko na nadtoy. Thank you Ninang Carmen. Ano na? Reni ko Madre Cristina makatong basket kunana ditoy. Napananan. I-an-air mo kumapay tay text ko kumpadre kunana. Ano da text mo? Ano jay text mo, Comadre Cristina Makatumba, sagori ka ma. Good AM, good PM. Happy wedding anniversary kada kayo, compadre, ken ni kumare. Wala, thank you very much. When? Wedding anniversary mi tata, July 28, gagayem ken kabsat. So, thank you very much kada kitay kumabkablao ti wedding anniversary mi. Ay tatangal daw July 28 nainit idi ngamit tatagitaga agtutudo. Thank you very much kani Ninang Carmen kasamet kani ka Comadre Cristina Makatumbas ken amin nga mangipapa IT anniversary greetings da. Thank you. Alamin papagay magsublinto ti programa tayo kalpasan kadigiti sumagmo na pamalagip panipod ti technical studio tayo. Parikut ken pamagbaga. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:30. RPN DZRL Radyo Ronda, News Break. Ngayon bago oras yung gagayem kanabsat at iti kaudyan nga damag itatang oras damag iti balasi tao. Natay ti 48 pasahero ang nakalugan iti aeroplano kalpasan ang nagswek detoy ijay Russia. Nagswek ti aeroplano iti kabanbantayan iti Amur region nga aday ti 2 pasahero ken inem a crew ti nakalugan ti Angara Airlines. Namuan ang nagapoy ti Blagoves Chengs nga sideg ti border ti China ti Antono AN-24 nga aeroplano idi nagpukaw iti radar screen kabayatan nga umasasideg iti Tinda Airport. Nabirukan ti Russian Civil Aviation helicopter ti Maururam nga fuselage manipod iti aeroplano iti kabanbantayan na paset manipod iti Tinda. Imbatad ni Amherst Regional Governor Vasily Orlov akaraman dagiti 5 ubing tinatay gapu iti insidente. Agtultuloy ti mayoywayat nga investigasyon dagiti otoridad ken indeklarati talo ngaldaw apan nagladingit. Dahil tali kaudyo nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod iti News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda, News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:32.
Dahito nga oras si dandanon kada kayo ti iCure Herbal Coffee 18-in-1. Adan iti glutathione, collagen, ken chia seeds. Amang tulong amang cleansing iti bagi ken mangpapintas iti mata ken kudil. Ramanan iti iCure 18-in-1. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siyak ni Berlina Argel nga tagagabot norte, umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo, tapno maimbag dagita saksaki iyo, ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko. Kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siyak high blood nga talaga pasaran di pay ag uminom ti maintenance konta napintas ti reknak. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kaligiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Ni Alexis Labrador Apo. May sa radio commentator, kaya nagbalinak nga namin peklan nga user ti iCure Coffee 18-in-1, ken iCure Capsule 750mg. Iti damo, awan bilib ko, pero awan met maawan ko na. Pinadas ko nga rod, iti nagusar. Saan na nagbayag? Tunggal umisbunak ket adda may kuyog nga rugit iti bagi. Ket naawan iti panagsaksakit akin kanigid nga pusong ko. Kaya makontrol na pa iti presyon. Kaya napagnormal na iti dati nga napalit nga darak. Padasan nyo ba iti agusar iti iCure Coffee 18-in-1. Kaya iCure Capsule 750mg. Tapno ingkay mapaneknekan. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na collagen na nagpapatibay ng ating mga buto at nagpapaputi ng ating balat. Samahan ng proper diet at proper exercise. iCure 18-in-1 Coffee. Mabibili sa pharmacy at Shopee. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, punta ka sa M. Luwilier! Introducing M. Luwilier Walang Interes Promo! Zero advance interest sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Available to all first-time customers or existing customers with active Prenda in other pawn shops willing to transfer their item to M. Luwilier during the promo period. Promo runs from June 10 to August 10, 2025. Per DTI, Red Trade Permit number FTEB 22717 series of 2025. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsasaritaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen ti dekalidad ken personalized a funeral services. Manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad a serbisyo, nakalaklaka pa iti singirda, dayta ti serbisyo ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batac, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Ken ti Smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Alisto can clear ti ladawan ti outcome na pogi when na sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Intech Digital Industries Corporation. Siyempre, nalaka. Latest edition pa iti uso sa renda nga equipment. Agawat da kas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalinyo nga orayen. Agawat da pay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards.
Ag-repair ken aglako dapay iti amin na klase ti cellphone, iPad ken laptop. Masarakan ti High Factor Ayntech Digital Industries Corporation iti amyanan ti Ricardo Park, Kingsland Building, City of Batak. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da 0925-3589-531. High Factor Ayntech Digital Industries Corporation. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:38. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo ang masula-sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikut ken pamagbaga. Beno papagayam tuloy-tuloy tiya programa tayo parikot ken pamagbaga. At kadwa tayo palagserbi, itibiyang ti Master Control da Engineer Mark Tuliao kasama tan ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Okay, kasama na ngayon tayo ibasa dahi ti Subarar Dani, ti Dani pagayam tayo nga Leia Seredon, Zambrano, Manipo di ti Siyudad Tilawag. Deti Dani naket na ipalaon med iti Timpuyog magazine gagayem ken kabsat libro dagiti manurat nga Ilocano. Kunana pa ditoy happy wedding anniversary both of you sir and ma'am kunana toy ni Mami Rosalinda Bumanglag. Alawen, thank you very much Mami Rosalinda Bumanglag. At roden ti sa malipay nga sunata, ngay nag-irok no isagot ka na kayo kasangwanan nga pinakunibasa ti may kadwa nga Daniw papagayang. tarik na ket no siya iti kuna si kalat addat panunod ko kasla maperdi to'y ulo
managrik na saken ka. Tadi nagpaisuratan, di nagpaitawagan, kastoy kat, di nagkinarian. Unam nga inuran oras, asikan tuti kumawan. Alinawas, patuludan at isuran. Uray may sa awan tinumpal mo, inuulbud laing kain sa sao. Ayame day tirik na biag ko kumustakan siya kadime at datarik na ket siya iti kunam si kalag at kasla maperdi to'y ulo kaputrit wet day to'y puso managrik na saken ka tadi nagpaisuratan di nagpaitawagan nagkinarian. Unam nga inuran oras, asikan tuti tumawag. Unam alinawas, patuludan at isuran. May sa awan tinumpal mo, inuulbud lang kain sa sao. Uray may sa awan tinumpal mo, inuulbud lang kain sa sao. Beno papagayam de tarot ti Sunatar Baluan kailiw ka kananad toy. Beno intero din ibasa detoy may kadwa nga daniw ti daniw ni pagayam tayong Leia Ceredon Zambrano manipo diti siyudad ti Lawag. Ti daniw nang napauluan iti naulpit nga ayat. Daniwan ka ayat ko. Naulpit nga ayat. Agmalmalanga jay ulila amaag. Anak katugaw iti karuutan at urod. Tumtumbog mata ti langit ngem natangken. Latta ti kusilap ti agpakadan nga init. Sinapol ka itinalawa a kabakiran. Ken iti bumarbara a kadaratan. Nagpayagpeg ti sibubukel a bagik.
iti panang tuntuntun ko ken ka, itisip nget tirabi. Tinayab ko tilaw ang bareng numakita ka. Binatok ko titaaw lubong dagiti sirena. Ititeng nga ti kabakiran nayaw awanak. Nautuyanak panagsublik iti syudad. Lipaten kan ti kunak kaputtuok nga impalak mo. Punasen kan iti umagibas alagip dito'y muging ko. Waswasikon sinan puso abatek batog barokong ko. Tap naglunit dagiti sugat agapuanan ti ipapanaw mo. Kintunggal makitak ililenek ti init. Manipod dito'y karuutan apagtugtugawak. Maparmataklat ta day talibnos ken sudim. Ket agtubulat ta esem tarigagay dito'y barokong. Wen samitek ngay turid pait inka ipapanaw. Nusi ka imnas makita ka sakbay isa sa lokob tisipnget. Uray agayos na samit adiro iti barokong tisabali. Ragsakak nga ito red saplit tanaulpit nga ayat mo. Daniwan ka, ayat ko. Beno papagayam, katarot ti Dani, nipagayam tayong Leia Seredon Zambrano, manibo di Tilawag City. Beno papagayam, at tiro din ti ipasurot tayo sonata, ti Dani na papagayam. Maigturan tuy iliw ko no sumungad ti sardan sikat sumrek di ti panunod ko mailiwag tarakop mo sipo pimanaw ka, awanin raksak, tuy kaunggak, napukawen, dagiti samiwen, ken nasamit, unay nga isip. Awanin sa bali aray ako, dilaeng dagita ladawan mo umis isem nga imbati amang punas dagiti daginsen uray adayo at nitaden na si kalata linaon to'y kaunggan wen sikalaen tinagunen panunod ken naken apay kadi
ama sa pulpay adata tiagin na dayo tapno kadi matungpal na dagiti ado narapa agta awanen sa bali aray ako dilaeng dagitan ladawan mo umis isem nga inbati amang punas dagiti dagensen uray agayo at ditagangan si kalata linaunti kaunggan wen si kalaeng tinagunin panunod kenaken wen si kalaeng tinagunin panunod kenaken. Parikut ken pamagbaga. Beno papagayam detarod ti Sunata si kalaeng manid palangkin ni Dr. Alexander Barot iti album tayo Baro Arimat Series 6. Beno papagayam malakaro din ito gundaway ngagyaman ken pumakada Diyos unay tagginay ti panangkadayo manen kanya kitilaso di ti 3 oras nanipod pa iti oras ti alas 12 agpapanen kada iti gundaway ken into manen bigat itiin tayo panagkakadwa panagdadanggay. Nakadwa karo din nga nagserbi ti biyang ti Master Control the Engineer Mark Angelo Asuncion kasamit ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Toy mo ti biyang testimonyo ti deti programa ni Ronald Idol Domingo. Naimbag nga malem tayo amin na sangapada ken agan-an nad tayo akan kanayon. God bless us all. Bye-bye. Dahil ti mauni Sunata.